Саламатсыздарбы? Ассаламу алейкум. Сәлеметсіздерме? Здравствуйте. Merhabalar. 안녕하세요. Huşamedi. Good afternoon. Улатны. Guten Tag. Слов, которыми можно связываться, которыми можно дружить и которые нас всех связывают и объединяют. Поэтому, уважаемые друзья, не забывайте про слова, хорошие слова. Поздравляю вас, желаю продуктивного участия в конференции и позвольте выразить благодарность организаторам сегодняшнего мероприятия. Катышуучулары, бүгүн биз бүткүл дүйнөлүк эне тилин белгилеп жатабыз. Бул күн ар бир элдин өз эне тилин сактоо, өнүктүрүү жана урматтоо күнү. Эне тил бул улуттун жан дүйнөсү, руханий байлыгы жана маданий көрүнмөсү. Биз тилибизди даңазолоо менен ата-бабаларыбыздын мурасын урматтайбыз жана кийинки муундарга өткөрүп беребиз. Ушул күнү ар бириңиздерге тилегим эне тилибиз өнүксүн, кадыр баркы жогору бассын жана ар дайым сыймык менен колдонулсун. Эне тили болбосо ата калбайт улуттун делет кыргыз элинде. Анын сыңарындай кыргызча сүйлөгөндө кыргыз экен деп, казакча сүйлөгөндө казак экен деп, деги эле койчу бүткүл дүйнөдөгү бардык элдерди, улуттарды анын сүйлөгөн тили менен тааныйбыз. Анда эмесе назарыңыздарды эң алгачкы көркөм окуп турган студенттерге бурсам. Улутчул деп билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн, кыргыз деп келген дүйнөгө, кыргыз деп өтөн дүйнөдөн. Ал эмесе назарыңыздарда өз эне тилибиз болгон кыргыз тилинен баштасак. Кылымдын кыяларын ашкан тилим, кыргыз деп карт тарыхка жазган тилим, кыйкырып кырын бузуп душман келсе, кылычтай кыя кесип чапкан тилим. Алп манас бабам бакай сүйгөн тилим, алоолоп алатоодо күйгөн тилим. Ата журт ак калпактын насибине асмандан энчи болуп тийген тилим. Асманда былбыл жанган жулдуз тилим, ааламга аты жыккан чыңгыз тилим. Ардагым кыргыз тилим, алтагым ата мурас кыргыз тилим. Soyumuz ulu bizim, Türk'ün dili Türkçe. Otağlar kurandık, Türk'ün dili Türkçe. Destanlar yazandık, yazı dili Türkçe. Seninle var oldum, seninle öldüm. Bizi biz yapan tek dilimiz Türkçe. Ecdadım, ismim, dileğimiz Türkçe. Tarihte şanımız o dilimiz Türkçe. Seninle büyüdüm, seninle özgürüm. Milletim konuşur, öz dilimiz Türkçe. Düşüncemiz, fikrimiz, tek dilimiz Türkçe. Hayalim, düşlerim, dileğimiz Türkçe. Seninle var oldum, seninle ölürüm. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, таш жүректі тіліммен тілімдедім. Кей-кейде дүниеден түнілсем де, қасиетті тілімнен түнілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, қиналмай-ақ келдағы отал менен. Tarixingdir ming asrlar ichra pinhon o'zbegim. Senga tengdosh Pomiru oqsoch Jonshon o'zbegim. Al-Biruniy, Al-Xorazmiy, Al-Faraq avlodidan asli nasli balki o'zluk, balki arxon o'zbegim. Mir Alisher narasiga aks sado etdi jahon, she'riyat mulkida shohu sulton o'zbegim. O'zbegim deb keng jahonga ne uchun madh etmayin, o'zligim bilmoqqa berdi imkon o'zbegim. Azamatsizlar.
Меч мой острый, ты песня и молитва, свет дневной. И если вдруг язык мне станет чуждым, то и чужим я стану сам собой. Я не русский, но Россия – мать. И мне дорог русский звук могучий. Я могу по-русски песни петь, размышлять, любить, дышать и мучиться. Не то, что речь моя богаче, а потому что сердцу дорога. Люблю я русский, пламенный и звучный, родной язык великого труда. Он в книгах, он в душе, он в песне. В нем дружба, правда, теплота. Он нам открыл и свет, и знания. Он с нами будет навсегда. Не только Пушкин писал, не только пел о нем Есенин. Он стал мостом меж всех народов. Он память братства, символ гений. Язык не просто слова. В нем песни степей и рассветы. В нем дружбы народные слова. В нем прошлого даль и победы. Счастье и горе, на суше его и на море. Не будет на свете другого, главнее, чем русское слово. Переведите на русский язык предложение I have an elder brother. У меня есть старый брат. У меня есть старший брат. У меня есть старший брат. Повторите скороговорку. Клару Карлу Карлу Кланет. Клару Карлу Карлу Кланет. Клару Карлу.
traditions, and the stories we bring together. This festival is a reminder that friendship knows no borders. Through music, dance, food, and art, we connect, learn, and grow. Let's embrace this day with open hearts, celebrate our differences, and strengthen the bonds that unite us. Thank you for being here. Let the celebration begin. Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen bei Festival der Freundschaft der Nationen. Wie die Kunst des Origami beinert sich ein erzähltes Formenblatt Papier in Formen in der Welt. So, dieses Festival erinnert uns daran, dass Freundschaft kennt keine Grenzen. Lassen Sie bitte uns diesen Tag beginnen und lassen Sie bitte uns dieses Festival beginnen. खुशामदी इस बस में ए प्यारे मेहमान चमक उठे ये महफिल महके ये रंगो आओ तुम्हें देख के बहारें फिदा हो जाएं तुम जहां जाओ तुम पे बहारें फिदा हो जाएं खुशामदीद इस महफिल में मुस्कुराहटें बिखेरो खुशियां बिखेरो हमेशा सदा शुक्रिया। नमस्कार। उपस्थित सारे सम्मानित अतिथि परिवारजनों एवं मित्रों का मैं शामिया शर्मा इस अवसर पर हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज का ये दिन हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपकी उपस्थिति इसे और भी महत्वपूर्ण एवं यादगार बना रही है। आपकी खुशी और समर्थन हमारे लिए अनमोल है। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी इस आयोजन का आनंद लेंगे, इसे और भी स्मरणीय बनाएंगे। एक बार फिर से मैं आप सबका हार्दिक अभिनंदन करती हूँ और आप सब यहाँ आए इसका मैं आभार प्रकट करती हूँ। धन्यवाद। Or not to be? That's the question. Whether it is noble in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles, and by a ghost, and go against them, to die, to sleep, no more, and by sleep to say we end the heartache and the thousand nature shocks. That precious year to, 'tis the consummation, the value to be wished. To die, to sleep, perchance to dream. Hey, there is the rub. For in that sleep of death, what dreams may come? Just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass.
listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. But you heard it, darling, you were perfect tonight. Perfect tonight. Schrei, nur ich hinauf in die Höhe. Ich gleich wie die Wellen versinken im Abendsonnenschein. Die schönste Jungfrau sitze, die Lorelei geht auf.